Цӕрджыты лыггӕнинаг фарстатӕм байхъуыстой Дигорайы дӕр. Уым адӕмимӕ фембӕлд цӕрӕнуӕтты-коммуналон хӕдзарады, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Таматы Майрӕн. Фарстатӕй ахсджиагдӕртӕ Дигорайы донуадзӕн хӕтӕлтӕ рацарӕзт, стӕй дондзӕуӕн ӕмӕ сыгъдӕггӕнӕн системӕтӕ саразын. Адӕмы ма тыхсын кӕны донӕн фидӕны хъуыддаджы иу фарста, бӕлвырддӕр та, нымайӕн прибортӕ кӕмӕ нӕй, уыцы адӕм сӕ фиддон, уыцы адӕмӕн сӕ фиддон фӕфылдӕр кӕнынц ӕмӕ уыцы хъуыддаг закъонадон бындурӕн бындурыл у ӕви нӕ, уый. Дигорайы цӕрджытӕ ма загътой бирӕфатерон хӕдзӕртты уавӕрты тыххӕй дӕр. Профилон министрады минӕвӕрттӕ районы разамындимӕ ӕрныхас кодтой хъармгӕнӕн рӕстӕг хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл дӕр. Уӕдӕ ныхас кодтой федералон программӕтӕ «Формирование комфортной городской среды» ӕмӕ проект «Устойчивое сокращение непригодного для проживания жилищного фонда-йы ӕххӕст кӕныны фарстатыл. Таматы Майрӕн се ппӕт фарстатӕн дӕр радта дзуӕппытӕ, бакусдзысты сӕ аиуварс кӕныныл.